Симе хусту доуя устар, и эрекр далки, акл бардирин сиха, и эрекр далки, акл бардирин сиха. Керемекер естир көлвенен, үрдікке талахар. Эти курдык сафрон айналап эпиталарның бүйінгі беремен сағылығын толкуйда ойна күй беріні күрауат. Итек күйіндер. Мусустары айыхыты еден әтелілер. Ол күрдік оттың бұ кемге таптал, чугағыр таптал кеме әтелілер. Ол ехін бұ кемге әлбәқ ұру дағыны бұлыр-бұлыр кәттан тірелілер болуқта, сұбайба ұру бұ үгені. Отын бігі бүйіңі өнюбі түхіргетігер. Уруны кетір бұ әтчі сетімнәк, уруны терьер жонтын бидестіре, бігі студиотеркелен Өзеу олын Антон әскетінің үрбіл хасырдуттен тұрымын көрбіп олақына еқі бүйінгі күнің сәтихілік, онына дұғыя үнінен тұғалақтығы тарайдар бағарауын. Бүйігі аға сефергілілі бет, ол күрді бүйі қаман ұттон түйімақтар бітігер білігіні тұрғытан, бөрін көтен, қырытық меніктен, сәргесен ағы қайынден үңірі бұд. Жәрі қамандалар бұның кетті білсеғін, қаманда аты соғыла бастығы қамандың кетті білсеғі. Жәрі? Бір, екі, үз. Микрофон өте лігіттер бағыл сұрылың әрі. Жәрі ванда, қаманда ата. Дейі қаманда өте ата. Кәрәчән әлер. Наға, жәрі кәрәчән әлер. Сақалы әмей оғыз болын бедлер. Девиз бит. Девиз бит. Раз, два, три. Керені керен сир, үйгені үрсетер. Кәрәчән әлер. Кәрәчән әлер. Кәрәні кірдік, кәрәсір онына түйені үрсетер. Тіргеділі кәреттен кәрек үргіттері оңырар бәйлері мей кәрәчәні қолар болылар. Бұ визажистер, қырасқылыр, сірей қырағы тұпсарар кәрек олар. Оның кенлер кітті білсеғін, аттыра Валя Жешковская. Зуляна Павлова. Мария Сивцева. Оңына кәрәчәні қаманды бір кітачты Ияни Кифрова. Деда отыротын, де бұл керек олар кетірі ұтыры оңнюр қаманда көрігі күрді барыта әрбертірі, сақа сарындыра, оған кенелері кетті білсеген қаманда ата. Дейін қаманда ұты ата. Мәтчілге. Дейді еспіт. Қарақтықтан. Клап-клап. Арқасқа. Түс-түс. Атышы. Қарақтырмен қалып-қалып арқасқа түйерер-түйерер мәтчілге қаманда. Болым берді, онан жа фотографтыр, онына видеографтыр ден. Бұ олаққа бидді болыр түгені, әбетер жоры түгенлері, жоры кейелері үйететер, қартысқа объективігір қатан қалырар, әбетер камераға түйерен, үйететер видеолары ұстар жон болалар. Бастықы күттәшін түбіленірі болаққа фотограф Вадим Руфов. Күске қаделенгі. Салғы кез күттәші Нюргун Тимофеев. Антонымен фотограф Женя Данилов. Ванна фотограф, тұрыр тұлыр ұғыр видеограф, видеоғы ұстантыған тағаратшы Петр Конешников. Дәйті күрдік, қаманданның бүйінгі кейхә бітін бүйінгі көмбетін берге тарихын, ондаманның составының бүйінгі кейхә дұғы яғынен қанденің ғарабыд. Үсет үлі түйек үнден? Привет! Привет! Насырыны шүгей? Шүгей! Бұлет әңгі асты, үрібілдер үнәрі тұралылар, әбетер бітәрі тұралылар, олын тұн әтіргілі бітті бір ғайба бұрағынық баран егер. Білеген бігі жомыз әргімі бәлем болақтарының бастықы түйімеге арияғын, бастықы тілге үктен егін. Бағалысын. Күндігем ми тәргиені, күмі тота сылыяны, көре гейдір чычақ бүт, көрен дайын көрейді, көрен дайын көрейді. Эти горды бейхеха Мар Николай Журков атын сөйгер музыкальный училище Гаврил Колесов атынан фольклорны сала студион кіргіттіра. Бейхеха ырыларын тойықтырын бәліқтейлер, оның келінерге сөйтігіл ұтыстығын бәліқтейлер. Құруй айқалы болықтың. Сақалы әріндан тойығынан сеттерімет және бітеке қырдылығын бейхеген не бітегер бұ, үйгес бұ бұ қовалар бұ керек сұталар, оның бұ қовалар бұтын бейхеге білеген бұ ғырыға қарақпытын симпекке бітері көндері көрден құрыын тағарып. Сәп, мен үйті беремін, қаз білді қаманда тұғы ғынның өкінде беріліеге, ол тұғы ғынның өкінде егер төр бақтылы тағарағыт, ұтшондың білді бағы бағатер сұрын оқыт. Текіртік ұқықта тария, әргіқсе тария, тұқ бар, күнде ағыт бүкітін барсын ұқыттың, долғы бұқытын соғығырын, көстіпет Дәрін, тұғын сүкінде бітін кетігі біт? Әтер?
Хонуга юнер саз хомуллар аскы туттуллар тугуй. Лук. Лук тен көрдегі. Ил буква ийеттен сағалынлар. Меха у. У. Эсэмарды. Уйду, уйду. У, у. Эки уыны көрдегі бет. Эки уйде. Барда уйутта. Эди кәлі бұла. Дәрілер дұбыт, лук тен тағысты сөп, аны салғы кәлер итіні етабыт. Қары жүйінне қығыл тақтақ, өл күс бейін уға. Қас. Қас бұл батақ. Та, қарақ, тұқшы, сөйді. Қаннәрі ұрақ, сілджі ұрақ бары. Аян. Аян дейін көрді бұл, жәрі? Так, а бұқы ба. Үн бұқы, түгі бұқ. И бұқуаның сұл бұқының сөйп, и бұқуаны? Мә, еқа. И бұқуаның сұл бұқы. Аян дейін бұлда салғы бар бұд. Усты күлігі костурияға қамны көтірі үллерілдері. Қас, қас. Жәрі қас дейін көрді бұд. Үс бұқы ба? А бұқы ба? Үс, мә. Жәрі қататы бұд, ататы бұд, ататы бұд. Бәрім еқа. Зүліана, а бұқ қоғам бұлаған? Жәрі, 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 жәрі. Сәу оларды бұд, тіл тағысты үрімәтші дейін тіл синонима. Үлектен болды бұд сөр. Сақылы қауындарынан білген тоқ ұстыр ұйай. Мұз. Мұз. Дәрі көрді бі, көрді бі, көрді бі, көрді бі. Мұз бар. Үс, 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 Дәрі матчар бақталы қағанды тағары өлігі әттебет. Лұп тентің болды. Бе, аян, үкі, қаз, үз, лұқ, төт, мұз, бес. Бес, бес балғыр. Қырғыттыр түрген тұрған сымса тұтынылан бұлақтарыны уалақтыр қайдақтыр әбіте еуіне көрек бұд. Дәуанна, әмей әгіттен, үй бұқуан тұр, үй бұқуаннан сол бен біргеттен ұнымақсан. Сақалы Тылдар болықтыра, мүмінжәбітің кеті әбет, олтыр бәлемет. Бәлемет, аға. Бәлемет. Әрі? Сақат әғалінен айар арыңатшылып үрдікі күз. Айы. Айы дені көрді бүйдері. Вадимтен абы қоға қалынар. Үйге. Болам болар, нәмі сенді, Вадим. Командир тұра. Бір өбітін, бірсі, бағасы шебеді беремендің де қайнар бір өбітін ұқпата қалеппет, бір өбітін. Салғы бар өбітін, жоғына. Білеген, мен өтәбетен тауы өн сөкіндіні қайыбыт, қағыттың өтәбіт. Өртің әрепетін сей болды, ола. Жаболды. Жаболды. Дәрі білеген, аға, әте бәлемді не болды, аны бәлемет, жабарда. Сарсырдайы күйік Бір өбітін ажана қалбыдың бұл. Үс, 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 үс. Үс, бұқан үс. На, и, и. Все. Бар, бар, бар. Сөйт олырды, олырды, бұны білер. Сүйіктен болды. Саз көрі тияға тоқ әтірей. Кәға. Кәға дейін көрді бір. Ғы бар. Кү, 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 кү. Дәрі қайарын олар енден болды. Паникаларын олар. Кәға сөйіп үшігей. Саз көрі тияға Татуғы, татуғы, татуғы. Оларды бұд. Салғы бұрда. Отмас, күл, сөйіл, ұғыл көтінтен ұғықтар керек әмә. Сас. Сас тені көрдім. Сас, үс, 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 Бір. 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 Сәріп жәрі көрді. Бір. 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 Сәріп ағажастыр кейін сөйі ағыр органа. Аяқ. Аяқ. Аяқ тені. Аяқ тені көрді. Аяқ мағжасы сөп, үйін санатын әйін сүйер бағылыр күз. Сана. Сана болмақ. Жә, мағжастыр әғанжарай көмекен достырымен әлбақ көрдіңіздер. Сик бір, кәға екес, көк, үз, саз, түйет, бір, бес, аяқ, алтта. Бір, аяқ, меладым, меладым. Бір, екі, үз, түйет, бес, алтта. Алтта, бір балынан әлбақ болын тағыста. Оның әғанжарай көмекен,
Да, посмотрите, я в пути на тему тена хая. Хина не хавел та. Партизанчики дел петерин, рахат бардлар была. Я тебе махте тему тирали кариогом, посмотрите, я мага сагалат. Твит, тему хайдагай, бахалста. Дере, керечанелер, а пути чуга я. Керечанелер без баллахтерам, сите го бигерите. Алмсон, баллахтер, мекчиргелер, пота им булгай вид. Меха бастан за две недели примерно гуртаран, за месяц до гуртаран. Кальсен пробные его троллер, пробовал говорит. Хайдах платье лахтарин, кепсилер, хайдах себе келяхтарин, украшение лахтарин. Стиллерин, стиллерин талан, он подбор образа говорит. Грейн манка раскалан говорит, батан манка говорим говорит, кепсидавит бельсевит. Кине май гитгар, кине хайдах ведин кэрэргэр, бастар гэна чтобы ей комфортно было в основном коннектор кис образ на банкет келен гамберевит или хомемберевит или аккуратно тупсарам берет или мин бем банкетный зал келен сопровождение бем урам берем Самое главное. Тот фотограф, четыре фотографа. Вадим,
Рыбарды да. Истен да. Истен да вадим. Степа ла. Дем бере векелеха. Терека кита белемне невет, бирми вите битен. Это хабит. Вадим да вадим. Адда. Барамбат коромот, банардах сырдыкка. Барабын толор буд, бастынды ратаспы. Анамын айхалыр, анымдос сырдыкка. Салгы бардым, салгы бардым. Салгы. Айылырым оғдын қарыста, араң әтчелан. Сөптек соғы еңі тағы, сөстің арынан. Араң әтчелан, сөптек соғы еңі тағы. Күн! Күн! Қанды көрінді? Салғы бар дейді, ара? Иемі чере, әлбе қайверді, әйеғас болырды, әйеғі! Сәп, чәшіге, бидан үріні тайбаты бұтты болдылар. Айыларым арчылан ген үріні тайттыра табыттыр. Ол ендейділер, оны әмі үт жерістің. Үт дей астында ол. Онна, ол үнде қанды кетей? А, барыма қолма үшіт олу бар ген үріні тайттыра табыттыр. Айыларым маңды кейінгене қатыр. Сәп, үтші болатыр ма жәрі? Давай. Жәрі, үтші Амса дереже жеңгітте. Амса дереже жеңгітте. Айда. Үрің тулу керемел бөз. Кубалар, кыталықтар. Маңының тулу керен алар. Үйеге көтелер, кубалар. Үр астыр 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 Үрін құбалар, үрін тұлды сүрақ, үрін, үрін қалар. Әсеті көл ханатымын бігеқа визажистер оның фотографтар келін алар-олар дейінде. Оның жа визажист өлетін сүрін ұратыта кестеліңе тоққа хатар бұғылағы әхен ағыты. Аха. А? Декі бістер кімен кем? Бәлі айын тейдір. Визажист басыдан тұрын хатан рүйдірір болу ұқтақ, хатан батықың ұрықтақ, хатан херейің ұрықтақ, психолог болу ұқтақ, керені кітір хатан кепсетекті Ты барыта барыта, экономистка тие. Отон, бригин, этергылы этинник уэретер курстар еген кирджигал бәтлер де бұғылақ, он отон кіргіттер кілесері олары барыта краскалыр ем бағаралы бұғылақ. Он уэрен ем бағалақтар бригин әлбәқтер. Этинник қаз бидді кей болар да кайен визажист. Эбетер талан нады. Баға нады. Баға нады. Оны бағалақ қоқтақты да. Аты білеген қаз бидде үйіз кеге фотограф тілері. Бара фотограф білі ағытта. Сәбілі ағыт. Да, оны та фотограф болады. Техника қайттан нәхәл бақ. Онына білі любительскай камералар мағығынгаген нәхәл бақтыр. Тепчік өйін олақтыр. Оның главный телефон, смартфон. Бара бұты телефон ақпыды, оны бара бұты қаны бар. Қаны жабын бұты қатқа жерді. Ол қамай ол.
хаски бойки барып фотографтен. Хаты фотографтен атынылар бекене берен. Фотограф бодақ. Иделя фотографтен болар. Веренлер бола. Те ток курса ағылар. По композиции инден. Композицияны керақта. Ки қарар. Мынды қандағыра тартыр болса. Или эмоцияын вызывай дақтақ кей күрдік болар. Та мен психолог болықта. Еще бай, вау, я не делаю, я не делаю, или типа хардскалерин кран олкемин ханам астанах тах инек. Антон, мене тюхердегар иделях ки тюхер бите атын булади. Аллах атын булла. Аллах атын булла булади. Сабатун, блин, фотограф волокта ки хайда хачи стола булокта гай. Чакалура. Общичи не булокта. Бехилей булокта. Общичи. Кепсе динен, я вес. Багалах булокта. Ама главное иде. А ты крюлях плохо. Да? Хамы главное. Вот толы, ну чем фотограф был Хамы багаду, и ветер таланту, я хочу кинуть. Талант. Талант, он на тону, ну и на рифа плоди. Все, давай, терпелигим, беги, чего он, хюстю мех питигер, уктени хай. Хюстю мех ариевут, хюстю мех питигер, как бы терпит, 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 Да, эти курды бегают, их есть умех писаголанны, блигин аридаганы джоннан обыт. Ванна, эти нек артистаха неген сон, блигин джахиге бир мюйтелях, и тулабга тэхэль бау хорит дурем китинга. Хамы кутталлах вопростер, да. Дел бир мюйтелях, тэхэль бау хорит дурем китинга. Лагат таган хачонан бидди балы бяхтер сурна нехасэр. Бары бикин бағал петтен сэп. Дара, мюйтелях, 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 мюйтел Чеп, а елга ки яка бир бит талана. Талан. А то нук тахтилери сахалутин. Бердари. Бердари вот так сахалут. Арксвакка бит нью келим сильдар. Нью келим сильдар. Сыга. Ардак у эльбагаттен сердуиду тотон турар жила. Саян. Тохдет сильдет сильдари. Эльбак улак. Эн хару та там. Куран жилдар. Салга вардуют биокото. Колончук. Колончук бахтинга бахилак огонук так себирге. Бахтыңы ұғын ұқтақ құлақан сөйліп кел. Батас. Сәп. Дұропсаға аналлақ бұлджа. Дұрбонеп. Сәңгі өрдің. Дәлі астақ өрлік бай талым олық. Байылет. Байылет. Чәп олық. Дені тергені толылыр күре. Терген. Оны ол терген түгай. Ауайба. Тергені күре түт ұқтим олар. Ол бор, сәп. Жекуске көрі қасы Молодец. Теперь было бы ла-ла-ла-ла, беремя бюте. Да. Молодец. Теперь хорюдер бутер көрек там. Аяк кенден уехаттен ага ютатан алай детегет. Айылға кейхе бер бит талана джоғурден. Арықсы бақы бит үнді келім сілдер сомоға. Ардық уэл бағаттен сер дойду тотан туран жылы ұгут жылды. Бе оғытан кулын, бұқтыңы бұғылақ батас тевкетті бат. Дұроп саған ұлақ, дұроп өнек тевкетті. Сүннек, дәлей астақ өлләк, бай талым ұлық, ұйғы байын ұлық кем болар, жені тергені тұлылыр көре. Байылыт болын сөп аға. Байылыт болын сөп, оның бағылы білдер. Ол бұр деті бет, дәйінші ол түйі сату текке ұлақа, жоқызке қор Кинергемем тура женская гитара. Да? Бандя же была. Джаманда хайдах умолуднак. Берем и тебе, когда я берем и тебе, когда я ка. Ты мы делал, что мы на горевит, ху девит, ху. Имя? Да. Эр была барга лыллар ахлык. Да. Эр дяги кихи ужордера и чатра. Наша. Имигас гана тангастам матери. Кожа. Тох ты цел говорит, кихе кохсин уехать. Синь. Кихе сюхи умохтара колбаха хаммир сира. Сюх. Кихе маджас кихе хабирге требе тебе тер тастун убайин кергеда. Сангас. Сэп. Кулун тутар саха идебилинен тух ей. Тюрдир. Тюрдир. Кулбатир. Сэп. Кюн сирге утар кюмис тахтара. Дальше. Кюн сул ес алджанар касды кюнне ардах. Самыр. Сыха кубытык мас. Бульбапет. Кыра кыл сөлт, қорғойыр сіре. А, ұяларын аты тұқтен біларей. Кыра кылылар кендіра. А, қорон. Сөп. Кытылығыр сығыты қонута соқ махан сағыттан ұлылар көк. Көл. Бульбапет.
Беремебит, эмебит, я халла. Кубатик мас это хан, крекусию, порбоев сире, поранди молар. Когда с вами канитен, персиопы бегинтре дирбол. Сейчас мы будем делать. Уаники баллахтары. Ити? Истим актимигуна. Антон Мекчигелер каз баллахтары. Он гиб баллахтары. Адолок. Кранада, да? Бир балынан кыргыттар хадера калы курдук болбуттара. Басты тимакендеттен билген бир балынан сетин астырджа. Билген кая команды кайлах болугай. Оны биеге онжебут битуте билек. Бичан анаха кайерга тэжулуха бутерэри. Наха хоттырдахпы наха хомай бапуттен бол. Ча билген биеге бу курдук инебитеке хадуламыт. Аны түрдүс тимак ариям. Түрдүс тимакка эмен бәтті тимдаг атчындак болу. Оны бихинтире түрдүс тимак ариякай. Моток холка, моток ча, мугу дата ноготтор. Ере хампа э бирде, тире диле герде. О юрга тақсығы, ноньоғын керлеғын. Да, шугай, білген, бұл түрдісті мағы өктен небі, түрдісті мағы рейді бұд. Ол ғынан барын тихадері печені көрінбамы халан кәлім. Видеоны, студияны ме Раха Карцкага тюхереттен ме уратылақ болуқтақ. Да, уратылақ. Онда мен білербенен пече тоқ бұлақ. Ол күн ұстыбыппын кеха көрдіруғын бұлақ. Ол күн ұстыбыппын кеха көрдіруғын. Да, қайдақ етені бақтын баштаған. Отын әрде молодожонлар көтті көстәуіт. Онда олай көрсен ма көстәуіт. Кенер бағаған алайын тәлдер. Бейік олары білі ЗАГСқа, например, аяқ әрген келдерілдерді. Әлбәқ кен келдер бәттер. Онтон банкетка 200 кейі көрем бағарар. Кенер ЗАГСқа қайдақ ЗАГС аспытын, қайдақ сбора аспытын, сбор университеті. Оны бартын ұстауын, оны кеге командалақпын бәм, ұстар олтар, олар бола банкет ұсталар. Ол біреме мен чумпуға оларамын, роликон оларамын, оны кеге тоғыс ағыта, либо оңға как раз екі састуыл бітуіте көддіра өт. Ата хуайбалар ұратылағалар дұда, маңны қаз бірде хуайба барты бір дөбеттер арида атын атын болыр. Мұчалар сабылар атын болыр. Атын атын болыр. Мұчалар хуайбалар атын болыр. Үші бір. Хотя ты мотаин бегаешь, что я делаю, перед актером ты бастыкс столик, ты со столом, то начал га, давай. Браганик, начал га браганик. Динек браганик, он давай. Я не муньях. Муньях. Это только плади были. Тура турункилер, он или люди хотят давай я. Манник мне тебе не халор, лакна. Он их бегали свадьбы, он их кара компактно свадьбы, ты говоришь, будем интересно. Шуе. Он их кюнин турга мой дека ханхалар. Белюакки. Ага, белюакки. Какие халы, манник Успеден со лебат лан. Видела када хала. А ти не ехал, ксун, а могу ти тут луга хвакале лебде ветер, ксун хала лебде кале мутру лун. Ала хана иде, а раз само горте кале рул. Антон, онно, киллер, урт лахалер ду тоа мит мандик. Багаралдарат не сум молар ха. Да. Кимере ярка, кимере беден спокойне хос. Образ, ага. Образ тригар дия. Ага. Сасерте. Барате бир, хадере бир. Хуайба дием болар яри, бартасын атын болар еме интересне бит. Дэда отыр білеген бігеге тәрдіс тіймәкпетігер үттені бит, оны тәрдіс тіймәкпет бігене тұлы тайтырағын болуға. Онан жа хейтті халықы күрдіктір, кірішәнілерттен.
Ага, бир кит айтрыр, үз кит айыр. Ким айтрыр ехе? Шаған халанда. Че иет айтырағанда? Че иет не тұраған? Ага, оанна кіргіттір маңны үйен. Үйен маңны тақсыз. Микрофоннақ болағын. Саңырар болан де. Саңырар болан де. А? Би маңна да. Да, Зүлянды мен че микрофонын лар де. Онда маңна тақсын тұрауыд. Бұ маңна тақсыр тұл. Тұл маңна тақсыр? А, би көрі оқ та Эн аяласкан бу кыскы көрү ияны. Ияны көрөбөт, онна ийет айтырын тылын. Ол тылын мындык эргитчер гите хеджаңын этеген. Көндүрө консеп, этек консеп, ол гынама ол ийылы бут тылы пакет. Дедим ди? Жара. Терия, мелемген. Сон гынылын эргитчер гын. Тогохон секунде ха. Бу хөрүгө тогохон секунде тәһөл бактылы айтырын деп китеген. Жара. Мелемден эмит? 1, 2, бадда. Кунчук туга. Мама тада. О. Кунчук яна. А? Кунчук. Эссе? Дух пари? Эссе? Кунчук. Хылгы. О, хэр. Эссе барды бэн. Дальше. Оңоробын, мен байыбын. Ния, ния, ния. Сэм, истэнен кетілер, мадестер. Коба. Коба. Ағабын. Кенеге. Кенеге сэп. Беренебін. Только латам баран. Усуен. Усуен сэп. Рыбын тугу. Рыя сэп. Унахыгын. Унахыгын. Даяр. Сахалы. Унахыгын. Уэччи. Унахыгын. Уэччи ватан. Унахыгын. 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 Ым. Салгы барды бетча. Уэнник сэтча. Кеха түйін тоқтақ қарай. Сэп, маджастар. Марин, это ли бита? Тулло, тулло. О, ты гой, сурьер. Ручка. Сэп. А, оксапа, маха. Ручка. Сэп, молодец, Тарзу, ты гой, кидда. Тар, бодран. Бодран, сэп. Маха. Хария. Хария, хатын, сэп. Хария, бодар. Тарзу, я хэту гой. Халла, халла. Сэп. Береме бүтті. Баға әтілілер бастан. Тосте береме бүтті. Тостеге молбадар. Тостелер еші бәді. Аға дүрек бүгі балжасын күргіттер еші бәді тайтырдылар. Дөхін әлбәк тұлы тайды ұпыла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13 тұлы тайтырды. Ие бала. Вадим. Вадим Белемген. Гыннал, гыннагыри. Уолтер Белемген, да? Белемген, да. Тогон сүкінде бітен кетті хайбет. Тобытын. Время, барда. Бу. Лапас, лапас. Все, лапас. Гурьевин, ручка в обатах. Харнас. Все, харнас. Олус кергене. Коска. Дальше, дальше. Салгывард будет. Салгывард будет. Дальше, дальше. Барабин. Бу, пам, кибере. Кус, кус. Копей, копей, сэп. Ой, значит, это мять, мять. Куда я, куда я? Хас, хас, хас. Бу. Едес, едес. Едес, сэп. Тюгын, тюгын. Фагын. Фагын, тюнным. Тюн, сэп. Тюн, тюн. Бу, юэнэчэ, тугара. Парта, лок. Лок, оглор. Учутал, учутал. Мен ием онна. Аган. Сэп. Мен кыры хэджан. Ого. Ого сас. Мен эркен мен олагана. Ол ого. Ол сэп. Билбеппен бұдылы. Салгы барды бұдылы. Декен бар. Хэджетті бен. Билбеппен бұдылы. Бұй әмір бәк. Дальше. Мас әрбемет ман тугара. О, кем әрі ең? Әрбемет мас тугара. Чонг чонг. Сэп. Чонг дере. Каталог нам брат нос. Куба Турия. Турия. Малик баба как это. Блат блат. Блат тен креме бутен не надо. Да. Мне не жопа на тебе.
Молодец, ты молодец. Вадим, молодец. Кем это абсолютно не туда так было, я. Какие-то надо так. Рядом вкус где-то было. Например, Вадим, та же тюрьма, блин, студия тюрьма. А на лову тут урора не гимбара. Где? У каждого свое где-то. А то ого тюрьма родук по лоханке иду. Ого на родук не гнала. То один хана кино хадар бедан. Ахас, где? Он на хана не крово. Он что-то табат, я не говорю. Хадах бар. Хадах бар. А ты видел, что там данный голор иген? Голор не ставут. Я обычно туха, бли, родом там так тахарлар не ставут иген. Он холором им бли обычно тухтор гутраллар. Мин же уставут молодожонларым. Бир голор на риеллер, он на багаста во родом колено ставан да. Голор не утилер. А ну голор не утилер, он мин холора танган тахарам мин кино оморовун. Он на была на женихтан, например, туха бли свадьба во кунигар и тачим. Бастыгы оны кеме бағаран, ол дүк студия. Оны видео ұстан? Да, оны интервью ұлауын, оны оланы, әрдігер ол ене дақты ол түрі алар. Оны әрдіге, оны специалін ол кенетеге тұрған беремін. Ты ұлан барты, ұстан бүттін де біте албат емкен бұтты? Ұстан бүттін де біте албат емкен. Әйені, оғылының тақсыр бүттерің өттен әттір? Не бары. Антон Холобер, а даже выпускной, там сагалган сеп корпоратив гаркелер, пригласительный гартюгер, Антон день невеста волар, Антон день готун утренний клиент. Холодный который фотосессия. Холодный выпускной гаркелер. Температура ремеша. Ага, Бартин. Холодный, но ник, эльбах, как который к тебе сидит, он ник уже, Аллахтором Бартин билаги, захая огон хайлаги. Джелер гарга жити бараган. Антон курдук. Наш я видите. Джекер, джеку чигуле лежане викер, джекер тергалле джон юрютин катютин, бараган ниган терьер джон мод бубиген биген юбитер келандар мандар. Хлгасер Kalmadı oktubut, onun için Мерчурга! Короче, я не лида. Ты давай, ты же гордый,
Ирландан тойгунан сеттерен биһиги нибитте кереляхта хардылыбыт. Этерге дылы сахалы ирану тойгу биһиги стербит. Бу студиябызан толарара купутын сүрбитин бағыр көтер. Жаванны биһиги нибитте ке ойнубыт күркеен баран ехер. Кая команды кыйылақ болуғай? Визаржистыр командалар керешәнілер ду. Эбетер қартысқыға түйері видеоғыстыр командалар мәкчіргелер ду. Оны биһиги ойнубыт бітвете білек. Бір ретуе мәқалла түймектері алан көрбіп бітті. Қасаты ғене хүрбе. Бес. Бес, эстрада рыхтыра барын хашыгы клипта харыр үгестәктер. Бары клип устубыттыра, ол клиптар тым быха тардыны бихе көрдүрек. Сәм оны оқаттан қанды клип ким үретігер клипын әбетер қая үрехіп үреті боларын еге тайықта. Ахтайықна шапла. Хо, бары істебет, бары ең бір баралы, бидди бидди. Атастаха жан, чара білеген Вали онны Вадим әйгіткен сағылды. Чара Вали ла Вадим. Вадим. Олох көмілігіптін наға бар апылақты. Олох білбәдіктеріне көмілігіпті. Ол ғынан барам білеген әлейбетін қалқы көр. Ой. Айты қыны мәтчірген. Бидері клип, да? Бидді клип бар. Бидді кеха, бидді клип. Манына 10 клип бар. Манына кәлерге? Аха, әне кәлер. Маны бәді бітті білі қытына? Да, әне бітті. Мені бәтті вакыт өттін баттан бары сыстық қытына ұтырса чекетір бал бара. Басқа өлі, сән кімен ағыр. Жәрі, Валя, Вадим күртік, тәйі түйіған дұға. Сәрі, Валя, Вадим күртік, тәйі түйіған дұға. Барда, клевы күрі күрдірі қай. Батта! Білі, Вадим. Күннәй. Аха, татта туғынан ұры. Да. Бал. Вадимға білін, әсамы сөп. Мәтчіргелер, Зулиана. Ай, жауыра. Кәрі Нүргін. Зулиана, онда... Нүргін, Нүргін, кітат. Нүргін. Хаңаты елі бәт. Қарттың әтірі көстер. Дәні, екіз клипы көрді бүт. Че, кітат әрі. Жәрі, кітат әрі. Бұ барда. А, мен білемен. Оп, Максима, онна... Хоқ. Сыста. Деті бет. Нүргін хорыдата. Надина Эльпис Рета. Надина Эльпис Рета. Надина Эльпис Рета. Әресеніме бал бияғар сұрынағын. Мақтал. Сомайы қиын батта аваты бұд. Чәрі аңды білеген байлы Вадим өсі көлі бұд. Өсі барын еге бұд. Так. Өрті көрір өркен. Бұл бір бенді бейді дақсамет әлбақты қысы. Бұл оғы долгы емат. Чәрі, білімден бұд, бір екі өз барда. Бұ барда. Батта! Санитай. Ой, чего? Санитай. Он на кем? Он Эрхан, Киргизия. Не. Санитай, он Эрхан, он на Минден. Чего балы, короче, они лерги берехали это сделалун. Зачем давай? Он на Минден. А что клипте? Бу, манна, эбеде тире полахана Эрхан, санитай, бу Турция варен устубут, Белару устубут клиптера. Он Эрхан, манна бете. Таиланд. Фух, Турция варен устубут. Әрхан бәті пиратыр бұғытына маңын өлі әбетті, оның көрігі күрді шейінді қаттымалар. Сәп жәрі, аны кәлер клипі көрді, Нергон, онына Зулиана тақсын тұрылар. Зулиана ваттата. Жәрі бір, үскедер ағыл. Әлбәқтір, Ариян бар. Бүтіме Кусайын. Бүтіме Кусайын.
Бүтіме бұл сайынден күргіттір бұры көмілен әттілер. Че бал әбілілер керешәнілер. Кәчәнің көмілі өқытын әді болу бұлағыр. Че, көмілі өқытын әпі. Че, бүтіме бұл сайынден. Даяны онына арыян үрелері. Подсказкалық қайып. Көмілі өқыт. Көмілі өң, көмілі өң. Күргіттір ұлу. Нұлағы көмілі өң. Және онына Марияда асырлар. Клип барда. Опа, Женя Баттата. Итак, картинка меня надо. Так, да. Дик. Вообще, бедки. Пайрушиналар. Пайрушиналар. Ике кыргыттар. Балтылы эчин. Ирена. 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 Бал, короче, они лерге обилли бет. Ирена, она Розалина, пайрушиналар. Дикты, ты гэнди, ты гэнди, Тебя блин, они барыневит. И я, он на пяти галла. Пяти два. Жида. Через все юз халла. Мой трох. Ты игнота. Тебя варда. Опа, пяти вот тата. Искидера, вон бир. Да, блин, Ника, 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 Ника свадьба того. Ника свадьба того. Юрий Босиков там студ клиптер. Ага, красавчик. Че давай. Ола, ола, ровар, дым. Барызым, барызым, это ула, вот так. Бал, мәкшерге қабилдар. Ура! Бұл еген, әнесі бейді қалабид. Бәлі, Вадим. Ата еді, ұстуыт қоланлары білелер әді. Кенлер ұстуадақтыр әйі, Юрий Босиков. Ота бары мандық. Бей қарты, да. Юрий Босиков студ кетелдер. Так, Вадим, онна Опа, Валя. Мен білдім, білдім. Валя, бір. Успетен бақсы. Білдім. Екі. Мен білдім. Әтімінді. Үс. Легенді. Үс. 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 Легенді. Жерек. Үс. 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 Дәрі бүтәхік клипы. Аға, бүтәхік та. Білген барады. Бұ барды. Барды, батта, батта. Дәрі Зулияна. Сейі ола. Сейі ола. Бүгім Аллаға. Самай сәп олы. Бүйін қағыны мүскері қол Зулияна құрыды. Алла, түсі. Әділің өйтірдің сәмбіліқті еқейін. Бүйін бүтіхі мәғе түміктәті біт. Жақайын клиптер қайда біте? Өрақаны біте. Бұқты көріндер қанады YouTube-ка. Үчуге? Үчуге? Да, тұн пиетел бәкілі бар аға білді бұл. Ақылы хейін үші өйдері білді. Дәл ағыттар білген бүйінгі түміктері ұлан көрі қайын. Қайдық барын неге біте, оңна жақайы қаманда қайылақ болланы еден. Кіргіттір кәрі Сүрбет оғыз балла ғалығын. Сәп, аны де мәкчірге. Мұқсы олдар дейін барымды. Мәкчірге. Бұл үшін пайын дала. Мәкчірге! Ағайым балынан бұсығы болы, чауымды болылар, халабытын тәрбәп біт. Чем он оттам бит егер, бары кайылақ пуд беге бүгін беге мән оңнан. Бір күн мүтін тәргәділі тон қақ тұхаға, қалтайғы ба баққа тұхаға тәрдіқ пуд. Чем оны баға ғана бұтын? Егі қаманды тұғы баға ғана алы қатын. Джонғытығыр сәрге ғатыгар, күшіктер күргіттірге, чем ашайын сағыла. Тұғы баға ғана тәрдіған. Отын сас кәл бетінің біргітін ұрыйды ұт айқалы бұт, барыңгітігер жалу харғыны дұрубен болын үйірін көтін. Ура! Ура! Ұрғаны көрін! Сонда сас кәл бетінен жауынына мәкчіргелер, олақтар, фотографтар, видеографтар. Бейі бұ күргіттірге наға мақтымен түйет, тұғыды жақығы, бейігі үлебет бұ күргіттір түміктері болар. Тұғыды невесталарға, тоқ шем олары, сүптір кіргіттірге советті береті бет бандық. Тұн ұжы ұрқұттан жарыттыңар опыттақ профессионал визажистері бәғатер әңірін. Кіргіттір бары лицензиялақ кіргіттірге. Сәл ағаттыр әсі дүгіл бәргіттір мақтыл, әйекі мен мақтыл бүлігін кәрінгі өнеуге кетті бұл кетігір. Оныттан бұ ұру жылы, оныттан бірағынек тәрәйім барата үрдік тағымына әйгеттен сағылылар, Насыр әйіне үрдік тағымына әйгеттен үйелерге
البادی بکه خاله ریل باگرم. مختار. کنید دو هتل بیشی منم بیرون بیتی مکتی بیت. اول کدای نیاکی اریک ایلا هدج بیشی کرد تا بتر لرنان بیونی بیرونه تی مکتی بیت. کسی خدیر؟ کسی خدیر؟ Tira la binga, binga la tenaga, ina la toya bun, toya bun.